Video iyi muiwonere koyamba mpaka na kumapeto ndipo muphunzira zokhuzana ndi ulimi wa nanasi komanso nkhawa yanga makamaka pa dziko la Malawi. Muonanso mmene ndinagulira nanasi motchipa kwambiri. Tiyeni tikhale limodzi. Kumene tili kuno ndi kumulanje, dera lina limene limatchulidwa kuti kuminimini kapena tilankhule kuti mbali za kulujeri. Chimodzi mwa zinthu zimene mukuona pa skrini imene mukuyang'ana pa foni ndi munda wa nanasi umene ndi waukulu kwambiri. Mukayang'ana mbali inayo mukuona minda ya tea imene ndi ya alimi ang'onoang'ono. Tikayang'ana kumtunda kumwamba uko pamenepo ndi pa phiri la mulanje. Kumene tili kuno tazungulidwa ndi mapiri akuluakulu. Mundikhululukira ngati light sikhala yokukomerani, koma ndikhulupirireni ndithu kuti pamene tinkabwera kumalo ano tinakwerera mitunda ikuluikulu. Tili ndi anthu angapo amene akufuna atidulire nanasi, tilawe nanasi yochokera pamunda, tilawe nanasi ya fresh yosayikidwa mankhwala. Umene mukuonawo ndi munda umene simungangoyendamo chifukwa chakuti masamba ananasi ngati tingalankhule choncho amakhala azimingaminga pang'ono komanso kuphatikizapo mukhoza kuona kuti anthu akewa ali well experienced pa chifukwa chakuti iwowa anazolowera. Amachita izi kuchokera kale lawo lonse, amachita izi kuchokera umwana wawo onse endi akudziwa bwino mmene amagwirira ntchito mminda ngati iye. Choncho mu video iyi tikhala tikuona zinthu zosiyanasiyana endi mundikhulupirire kuti tikhala tikucheza ndi anthu amene ali well experienced, ali well equipped with knowledge pa nkhani yokhuzana ndi ulimi wa nanasi. Chimodzi imene mukhoza kuona nanasi iyi ndi yaying'ono. Sinaberekepo sinayikirepo kamwana, komano ndikhulupirireni kuti ndi zinthu zakuti sikuna lake kaya muli ku Blantyre muzadya nanasi yochokera mu munda uwo. Uwu ndi umodzi mwa minda imene ndikufuna kuonesani. Koma ngati mungayang'ane bwino mukaphiri ako uwo ndi munda wa tea, m'musi mwakemo muli munda wa nanasi potengera ndi aro iyo. Pasi pa mtengo uwo umene mukuonawo umenewo ndi munda wa nanasi, mwamba mwakemo ndi munda wa tea. Imene mukuona muli maaromo ndi minda yokhayokha ya nanasi. So oyo ndikhulupirireni kuti mu video ya lero tikhala tikuona special pa nkhani yokhuzana ndi nanasi kuti kodi tidziwe kuti kodi nanasi zimayenda motani. Okay, so mukuona uyu ndi ameneyo ndi fertilizer amene amayikidwa mu nanasi. Ameneyo amagwira ntchito ndi cholinga chakuti nanasi zikule bwino komanso zikule mwa thanzi. Mutakhala mufunsidwa funso lakuti pakati pa chinthu chimene apyesera mankhwala like zipaso zokuti apyesera mankhwala ndi zipaso zokuti ndi za natural zimene ndi za fresh, mukhoza kusankha chiti? Ndikukhulupirira kuti yankho labwino, lankho limene simungawiringule mutakhala kuti muli ndi mpata oyankha, ndi yankho lakuti musankha nanasi kapena musankha zipaso zimene ndi za natural, zimene ndi zipaso zimene sizinagwiritse ntchito mankhwala ena aliwonse pa nkhani imene ankapyesa. Pali zinthu zambiri zimene zimachitika mu ulimi wa nanasi. Pali zinthu zochuluka zimene zimachitika kuchokera komwe kumunda, kuchokera komwe kumene kumalimidwa nanasi pa munda kufika kumene nanasi zimagulitsidwa kunsika ngati wa minimini kaya chitakale kaya ayi mukagulira nanasi zanu komwe ku Blantyre. Pali zinthu zochuluka kwambiri. Mu video msiku lero we are doing this. Mukutenga izizi ndi timbewe, I don't know kuti mfuna pange chani timbewe. Ndeno kuchokera pa nthawi iyi ngati mene mwapanga apapa kuti mukazi zale zimatenga nthawi itali motani kuti muzike fertilizer. Zitakuta mwina miezi iwiri kuti tike fertilizer. Komano kukola takola patata 2 years. Kukola koyambirira kukola kwenikweni patata 2 years. Now apapa mukuwerenga tarekezera kuti mathutu apa umwe ikako 75 okumwa afuna agule
afuna gule ndi amagula chimodzi ndalama zingati chimodzi 30 kwacha ndeno zizatenga 2 years kuti azambe kupeza phindu now zizatenga nthawi itali motani kuti izizi zimene azalazi zizafike panana ziyikulu ngati chonchi ndi kuti azafike pakuti basa zazichonse mukuti zatha ntchito 10 years azatenga 10 years that means kuti akagula koko kamozi azakulolapo ka 10 kuti izi zapange expire azatipula zake muso zina okay zikomo kwambiri tathokoza zikomo. Komabe ndi zinthu zokhuza zomvetsa chisoni komanso zamanyazi kuti anthu amene amalima nanazi mozipereka, anthu amene amatipasira izi zipaso zokoma kwambiri pa dziko lonse adakakhalabe moyo ovutika, moyo umene nthawi zonse amangokhala kuti nanga mawa tidyanji. Ndi zinthu zokhuza kuti ngakhale boma limene sililowererapo kuwathandiza anthu kuti akhale mtimagulu ting'ono timene tiziwathandiza kuti zakudya zawo kapena kuti zimene apeza ziziwapindulira kwambiri, chifukwa chakuti mpaka na lero mavenda adakawagulabe nanazi imodzi pa mtengo wa 300 kwacha pamunda. Nanazi yomweyo ikukagulitsidwa pa mtengo wa 3000 kwacha kumene ndiko Blantyre. Kuperewera zambiri zikudusa. Okay, amene ndi YB amene anaimba nyimbo imene kwambiri mumayidziwa ija imene timagwiritsa ntchito pa channel panopa. Ndi mu video ya lero ngati mukuona pansipo bwinobwino ndi mlimi amene watitana ku nyumba kwake kuti azatigawire nanazi. Moti nanazi imene wanyamula YB ndi nanazi ya fresh ndithu imene tikadye lero limodzi ndi zina zimene zili mu thumba ilo limodzi. Okay, funso limene mafuna tilifunse muyankha pa kamera. Kupalira nanazi ngati zimapalira motani? Makhala kuti ndi khasu kapena mango popera mankhula kuti uzofeka kapena zimakhala motani? Of course apa ndikona uzu umene uli mbali omwe that means kuti mwina khasu unaendapo komano mapalidwe zimakhala motani? Mavolo kena kayo nyamule khasu nditi zipalira uzu kumauvukuza kuti uloje nduti manja mavala sama gloves manja muti kakhala kuti izo zipangizo zose zinazo zimavala ma gloves siso bwino koma ngati tibe gambo sibe basi timangoenda choncho basi ndecho nje munda nanazi ngati zizi fati kona muli mix ya nanazi zazing'ono ndi nanazi zazikulu mix zazikulu zimene zili mozi munazala liti nanazi nazala limozi matipula malo anu kwasalaza bwino ndikuzalira limozi ndi zina zimene zikuoneka ngati sizikukulazi komano chimene chimachitika nanazi imene fumira kukula kwambiri fanyuti nazala itakulira kupang'ono ndiye mapambana azaje lini. Okay, koma tikakhala kuti tikuzisankhira zazing'ono kwazala malo madera awo zazikulu kuzizala mbali mozi ndi kuti zonse zimakula chimodzimodzi zazing'ono zimatha kuposa izi koma zizikuwa makanza iwo nkhani ungofunika fertilizer zikaponya fertilizer ndi kuti basi fertilizer ake amakhala moyo chimanga iyo amete konza okulisa oberekesa pano wakuyamba timaiko okulisa kenako kuteka oberekesa ikakula yonchi so ikakhala yang'ono so yonchi ba tikangoponyera ndi kuti itha kupeta nayo safuna ndi machita kubayira kapena mangochita kumwaza basi ngati mena amapangira muti fertilizer zikatenga yonchi timatha kuthira ngati apa ngati meta onera kuntunda kucha kapena kungoika basi be basi kungomwaza basi fanana zinsisi yaje mabwera mwambamo kuti kakhalota ikafeteza ujaso timatha kutenga uzu kuolera mmene mu ndi tukaolera mu misisi yana zimabwera mwambamo. Okay, chabwino zikoma kwambiri. Okay, so as mukona mu video mono mwe. Okay, nchifukwa chani pananazi wambiri pakupezeka mauchini ngati awa maika izisi mauzuwa kwa nanazi matha kuiona ngati yatola ere mbali ina ili bwino lemakhala kuti nanazi yakukhala kuti zuwa lomba kwambiri ngati mene wombera lero ndiye kuti so ngati ili osavinikira yonchi mvula ikangobwera pang'ono basi mamangokudabi kena kupa fisika basi ndiye kuti papsa mazi onse amene apita basi pamene pasala bwino ndiye kuti ikado yonchi imene yaonongeka basi chifukwa cha zuwa yonchi yakuti kuti kuteteza zuwa kuti isamenye nanazi iye. Okay, chabwino so ngati yomwe ngokutira mbali mozi mbali imene kukuchokera zuwa basi ni chifukwa zuwa likati likamachokera uku mukuona papapsa apa ndiye kuti zuwa limamenya pamene baba ndiye kuti timaopa so kuti vuto litha kupezekera pamene
Ndikutenga uzunguthira mbali imene basi tathana nawo. Okay. Yeah. Chabwino. Ndiye ndifomu kuyona mbali iyi yaonongeka. Mbali yawo kuyi ndi yabwino. So munthu atakhala kuti afuna adya ali ndi luzo, ali ndi njala, zitheka kudya. Kudya timadi afeso ine ili makonda zimenezi. Zoti mazi athawira mbali imodzi ndi timasenda pamene panguchosapo. Ndikudya kuseri. Okay. Yeah. So izi zimene ziti zing'ono zimagulisidwanso? Timagulisa. Okay, koma sinazonepo pansika. Dera lonse la Salezidwa ndi kuti pazakhala sonanazi. Pamene pamatala tomato. Okay. Acha dusho bwana. Mayona hivi. Okay. So timadi mbali imene kutoka. Ndi nanazi imene ndi imodzi mwa nanazi zimene tikanakhonza kukhala kuti tikanakhonza kuyankhula kuti ndi zija zimene zonongeka koma akuti izizi ndi za safe kudya. So let's do it. Nice. Okay. So nanazi ya fresh kuchokera kumunda. Nthawi ya nanazi ikangoti yatha ndiye kuti basi product iliyonse yokhuzana ndi nanazi tizayionanso mwezi wa Novembala ndi Decembala basi moti alimiwa azakhala alibe kanthu sakugulisanso kanthu m'malo mwake akulowesa mphamvu zawo kusamalira m'mindayi m'malo mwake akulowesa ndalama zawo kugulira fetereza ndi kulembako anthu ena ake kuti awathandize. Ndipo mmene ndikuyankhula video iyi ndiyakuti dera lonse limene limalimidwa nanazi zokongolazi kulibeko machini ngakhale ang'ono opangira tima juice. Nanazi zambiri zimaolera m'munda momwemo mpaka nakufika pokuti basi zizakhalanso manyowa ananazi inzake mu chaka chosatiracho. Mpaka na lero anthuwa amafabe ali mu mphawi. Mpaka na lero kulibe kampani ndi imodzi yomwe kapena gulu la anthu amene amalima nanazi ndi cholinga chokuti azagulise ngati bungwe kapena ngati kampani ndi cholinga chokuti azilima nanazi zochuluka azizichita manage ndi cholinga chakuti zizikhala well coordinated ngati mene amakhalira anzathu ati. Musiku la lero timalankhulabe kuti Malawi ndi limodzi mwa mayiko osauka koma nkhani yakuti zonse zinthu zimene zikanatilemeresa zilipo ndithu. Ndiye dikirani muone mmene ndinagulira nanazi zochepa mmene ndinakufotokozerani muja. Ndendra mazingati? Yeah, so zosetika pati. Tibe topweke. Leno mukwanisa bwana. Mufuna izikhale 1 2 3 4 5 6 9 9 zingati? Kawali ngudwa zina zabwino. 9 zingati? Fosoro ngadondo 9 zo mode panga ntama zingati? Faba 9 ipo zina ndiza zing'ono zina ndiza zikulu. So Edi? Zime okay. Yono ngeka nditi? Ya pamene zuwa. Ya menyedwa ndi zuwa hapo. Okay. Ai isi hapo. Okay, that's fine. Izisieni padera. Zimene zakhazo pasira. Ndite ndayankhola. Ndipasi ni 7 size. Simo zose. Zose izi zake ziti 6 zoto. Tikangana za 6. Faizo zokumenyedwa ndi zuwa. Pasi na 5 pini. Ndiyanga ndingati ngapeze. Zose zitetinga zonse. Okay, fine. So ndikutenga nanazi 9 for 5 pini. Ngati sipezeka mo motelemba mbuku Ndeko kupezeka. Ngaipezeka. Onele kuti kopezekerapo ndi pamene pakhala ngatepa. So zingopezeka moto zonyenyeka. Okay, so I have successfully managed to trade this 5,000 kwacha for nanazi 9. Lebas tichosere ndi mauje. Mongo tichosera makoko okhawa kuti zinyamulike bwino.
Kodi nditengaso ndi salo yomweyo? Ese kamagula makawagula zonse. Ngotengaso ndi munthu yomwe. Oh, bebani.